Sati Teronpi, Samson Dera. Ahem sormen bom. Ave di. Sati Teronpi, Samson Dera. Sati Teronpi, Samson Dera. Loge loge damjo. Komatne check dengpon pa damjo. Lapu kali mati. Amei a-meeting na itum jutjelang. Lapen pini amei ason ke suri kep kep kelongji amei jila. Lapen aning chepaningding un-e pute ko pulo. Arnam kardom pulote itum, ko-an si itum ining to, athir chepado ba. Tangka amen te si pini ke puna mete kevang. Anta ilitum ghonta hini kethom ada chongni un-e. Lapen isi kachiningri. Arnam adat. Himanta Biswa Sarma, Chief Minister vanglo. Hala Honghari amei ahut. Halaso ahut chak tekanglo. Je Karbi la kurusar KKCA atum hadak memorandum pidunlo. Netum Karbi kecho phiju atum aphan. Mane kurusar atum aphan asap sobak nangrap nangji pu. Laso atengsi alangli Chief Minister abang chechak tekanglo. Kurusar atum aphan suri kep kep pi pulo. Lasi halaso suri kep kep kurusar lo, duhui dilo, kuchepi lo, lahai atum aphan pipo pulo, laso a-cheque si vanglo, lasi laso a-cheque pini roknalo. Pini total ke bang 242 Hamren ahomosti detlo labangke. Laso a-cheque si pini kebaklo. Non kelongle pu atum ta pu tekang le, non nang a-list nangpithu noi. Ne thek an ke bor-ipo nangpipo pulo nang. Program kapachun mate kacherapdun abangke ilitum atiri pi pudamlo pulote, East along abangke ilitum la Karbi Honghari mate lo, Ron Barim pu, laso isi committee do, alanglitum pensi patir piponlo, laso alogot pu East pen West pen an kevang abangke ilitum Karbi Honghari Youth ahin pensi patir pidunlo, lapen so-arlo amei lapen Karbi Honghari atiri pi amei, ilitum la songthom ahisap pensi ilitum patir pidunlo, lapen ilitum form ka-fill up pen kedanglok, hala dak photo soto pen kevas pi pen kedanglok, lapen a-file ilitum dak Hamren pen kedanglok, ha Diphu an kapaledam office along an setame nelitum si chopadukponlo. Lapen labangso asai amo keklem aphan pura komane council hoi pen ta pine sikai si hini pu aphan lake do hormu ali, lasi ilitum methang kurusar atum aphan chopalong piji pusi ilitum labangso bor-i pilo. Lapen kadokave aphan setame ilitum kachiningridun kangtung ke lalo, ilitum Karbi Honghari Youth Association lapen Karbi Honghari so-arlo amei lapen Karbi Honghari atiri pi amei ahin pen ilitum kachiningridun kangtung ke lapulo. Homosti sirkep lapu West an lapen East anatthu setame lapulo isi kachiningridun kangtung ke Arnam adan, Arnam adan abangke anuttin setame pu chetekang pen si mesenji ata alam abangke Arnam aphan chinghon ning apot, lasi kadokave setame labangso cheque chelong pen ning kangsam pensi chipiponpo pusi kadokave aphanta chiningridunlo lapen ningthedunlo. Lalo. Mo aphrang kevangjilang mane penap penapdik pen komane lason press meet hang pen komane ke labangso a-cheque keron pu pen tangka 300 ba 500 endet pu mane ke kamatha parsik thekthe atum abangke mane media aphan hang pen lamthe press meet hangdet ta lason ta thek setame la ahoklo netum pini abangke lake labangso keklem apharman pule bang kepikang kali, lake isi Honghari, Honghari pulote Honghari ajoine si ilitum kurusar ta manlonglo, kurusar ajoine si Honghari lo. Apot labangke Arnam amen pen, Arnam amen pen pulote Arnam asakhi. Labangso asakhi puta ene jongjong aphan, jongjong aphan kali, athe ilitum kevang jilang setame eson akesung dokok thakthak lapen kedamtang setame puson akesung do, Christian pen komane Honghari kevang dei. Lapuson along ke komane ke kachirung cherek vo jon ni jon thom kethat nang. Lapuson along sitame damtang sitame nelitum methang methang akhi chirung pen sitame nelitum pi pajirdun bomlo. Lasi non ason sitame 10,000 kelong pen arnam adan 500 phikang de ke kopine kalukson ave ke di. Athe akijoi thula. Pudam elo nang ilitum ke kasorsa mate kachoro dun thune Christian anim atum aphan lang di. Methang keklem kedam chopaduk rup atangka si abangke arnam adan aphan hedi. Phan 500 pen phan 10 an an kipi halatum ke. Ne isi example de 1L abang ne monthly lo income lo pute halatum ke 10,000 an abangke alangtum arnam amen pen pi. Sitame